Renn medan du rotar. Hetta er et nytt rak som flere rennarar hava tidsi til søgn. Ein tarra er Henrik Kølleskov. Førja Natturo og Ungkvarvisfela, som hever til endamåls av varveita og verje okkara Natturo, dama vel nødja huskåte og mer rotta medan du renner. Ja, det var som et ordentlig godt huskåt. Jeg hørte eisen om en som Jack Teur. Jeg halte han Jack heim ur badnagaren ved døtteren eller noe sted. Og tok han bortekast opp av venen. Og det er ordentlig godt. Jeg vet ikke. Om man teker en påse av el også, som man råd til. Det skal jeg ikke. Henrik Kølleskov er limer i en dansk Facebook-bølge som hever til endamåls av savna bortekast sammen medan de renner. Men jeg har ligesom fået et ansvarsområde heroppe, hvor jeg kan sætte nogle ting i værk, starte nogle initiativer, stadigvæk på frivillig basis, men vi vil meget gerne have, at vi får skabt noget fokus, for åbnet øjnene op for, at naturen er altså flottere, når der ikke ligger plastikposer og cigaretstumper og skrald alle steder. Henrik rann her for en av vikosøyene, og langt nu en av vikosettene, og at han har 400 meter, har han samlet alt dette. Det sjoveste vi fandt, det var nok en sikkerhedshjelm. Den nok kom drivende med åen et eller andet sted op fra Svarstefoss. Men ellers så er det en øldås, den er blevet slæbt herude, den er blevet drukket, og så er den ikke kommet længere end til at ligge ude i naturen. Drikkebæger, plastik i alle afskygninger, sugerør fra Sundkist, flamingo, isoleringsmaterialer, en saftevandsflaske. Der er også nogen, der har været tørstige, men de har så ikke haft energi til at tage flasken med hjem. Ser FNU det som en stor trobeleika av folk bleka sånne fra seg? Ja, men ikke så størst. Det største er det okjønnelige bortkast. Helt sikkert. Det er altså eitreevnene som er i luften i kjønnen alle stedene, og CO2, vevlagsrøydinger. Det er her vi skulle legge trøste politiske skipene av vinduer. For helt visst vil gjøre vi at det ligger sånn overrot og flyter alle sammen? Det, der skal ske, det er jo en fokusering, en mental ændring til, hvordan man behandler sin natur.